He Shakti Leiba Chaphu, Nangbu Aina, Tadoning Tadopatare. Ngashigi Malem Sida Leiba, Mui Kudding, Nangi Natik Nagunbu, Kang the Valley Shilatre. Sudan Nungaiba Pamba Singna, Nangbu Koiti Tirakle. Nashi have a Numishide, Nang Sunaning Tamna, lies a run Mushida, Matam Chupagi Lake Roko. Tampa. Tampa, Chaphu do I quite the signal. Nang na Chaphu the Lolaga, Nangi a pava, Kashu. Aina Aigi, as Maru over Pasapu, Sudan and Nungaiba Pamba, Nakoida, Tarai Hecta Piva Hybrid, Namong the Fomangun. Oh, Nang na Hai Shinadi, Chaphu do na Nangi Tawamasa do they, he and Luri Shinine. Ha ha ha. Nakoi any Chaphu to Swider, library in Pangla Blam the Ramon. Nang na Kaido Hogi Hari no, Pundan Timinasi. Aina Mashigi Lamhen Bise, Kayam Anam Kali Hybrid Yingi. Achum Hayak Lagadife, Hayak Tragana, Shizabataba. Kadai the Boo, Lady Jano, Machine Bishu, Cook Hido Lagi the Hadi. Kadai lay have to Kangadi, a coin in a TV say, Tira. Ima Maru Aine, no living I see the Labuk Chalaga, Lauria, Yanba, Amutacha Lukige. Nang na amu kadai da chatke hari bano napa so lokpham da Lauria yanba chatkre nong chuki bai labuk ta tharayam taramgani kholuge yamagadi chana bala horaga altaina yolaga achapo chage nene pakpi kaithen chatingai da halake labuk tane mi gi mi ngak tangairam lani noi ani na thenglak tana ngaje sanu tharo yamna taba pham khang yai khang ni nang Sigai Kuladi, Nashigi Diare, Kana Matoroji, Taro Yuan Bamu, Nahora. Ine, Oine Papi, Taro Kota, Contrani Bum, Tayonge. Aduk Yambadi, Nakwedika Mina Kuliba. Pagi Taunida, Sitangni, all like a yangasi. Kokta tara mukti phare manga ki paisa di piram lage awat pa manga du ki paisa na horen kaither halak laga pi rage ko hoi ne papi hana thokpa mi mangnabi bus kadai satoi no Kaithen da
Bara kaya lꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? Tara. Ama, ani, ahum, mari, manga, taruk, taret, nipan, mapan, tara. Chingkhay nang mange. Adudi akoy lulurage. Haima, yaima nangdi aduda kaidawriba? Kikolotpi sanaramiba. Nungtangdane, kikolotpi sanaba tahoydene. Nangbo, hayeng nongalaga sanoko. Fattena aina sanarosi haidra. Haujikti mina chaira'e. Chalo ada. Sanabidraga lori kaino. Matunga hujero. Nene pakpi ngai boyna adu sanasi haibani. La etu. Noibu ay halakpa ngairamni brane. Lao lao, ine paisa pirage. Nakoibu kay chage haino ne. Kaka, mimi fullaga chage. Lupa kuntragi lege. Chakche, chaminarone noibo. Mimi duna puk thanba yaroine. Yarani danine. Mimi se adum charage. Chak chaning deba. Nakoina pama mimi sidi kaida hangurani. Chagadabani. Naha oiringaida. Napa khoidi manamduda tabada pelehe. Ay chingkhay se thinbiramage. Aduga loyaga haminarage. Hayengdi tharoi khunmado kharangana chachiko. Hoi, chase. Yumsu yaurabanina lehaurage. Changhoro. Ekoishu hankrage ko. Lehaurage aishu yum yaure. Lehaudradi laki hairo. Chango. Aswaida musinmu buda wangting wangkay lejaram seni. Adudi am faina. Pharaga maruptum oithoke. Chango nangdu. Nungdang sida akhoi changpam manakta leiriba nupi sibu kanano. Akhoi ma oira jalo. Nupa macha, amuktang aiko. Maangdu uriba puki sida aigi chaphu ama tasingkre. Puki gi mapandani. Ichedi iroiba haitabanina kumba kire. Ipuana amukta kummaga lokhat pirau. Hoi che, ngangai biyo. Ush, Chaphu sidi phajai hai. Che, kai chakrage. Kaino. Haujikta Chaphu ji khumbiyo hairamlaga kadamda chakrabage. Lai orajala. Adudi oroi. Chaphu sidi aigi mangda lengdana leiri. Nungdang sida gyanga tajadreda. Tangja horage. Hayeng mai Chaphu si lau laksasen. Magic tawai tapta chengmanga mangeba. Nupa macha nachi di thawai ni do. Nang na ichebu halakini khaliba do iche di halakiroi. Kana matana ichebu udana lakpani. Adubu nang na di aibu ure.
Chaphu adu achama chaphu nate chahi kayadagi leiraklaba Shakti chemba chaphuni nangna apamba pumba chaphu duna nangonda pigani chaphu si nangna chekchina seno atopada masigi wasi khanganganu phattaba mi yam leibani chaphu na leiba mafamda nache su leigani adubu nanga unabadi ngasidagi numit kunni gi hek phabaga ai amu laki nangna afaba thabak toro uko nupa macha Narangi mangdubu asengba oirigadra adude amukta yengthoklage he Chaphu ai sanagi rum amabu pami nangna tholu tholo ine mi khangnaраkladi sidi yararoi Chaphu sanagi rum asi manghan bikro adugi mahutta aibu uchekumna paibe halu Yai magi punsi asi ngasi di nungaibagi pangkhay laikidre mahakna harauna sumpaiduna chatpada ahal oiraba nupa amabu mayam changduna phubiba urami mayam amukta ngaibiko ahal asina mayamda kari akaiba tauramlabage Nahak madu khangnaga kari tauge haribano tau hanuba sina thabak suraga sentan ge haibadi natraduna chana bakara bibi yoga khul asida tauriba je phainamdi kuire ai koi su khang mongamdre ngasina mi gi cheng lona puge toram lebani madu gi phuri bani adong ge cheng du ai singjarage Nupa macha ahal oiraba napudi pangan yaudredo suduna chabasu ngamdre aigine haibada nangumna chawrba isudu natana kanasu leitre isuna ipubo kanbide punsi nungsangba toru khudingda mangol oyuko asum tawna yaimana Chaphu adugi matengna cheng singlame ahal adudasu sana lupa kaya bibiram aigi awabasi ubiduna taibong sembiba mapu mahakna sayon tawduna lakpiba soidena oigani taibong sembiba mapu busu tolabana nai ahakna khuya kharda khurumjari yaima Aishu amukta paigeba yamna nungaiganeba Noi khak paibe yaroi Aishu yaudune Yunggi ahansing amadi maga yamna tinariba marupsing natana Chaphudugi matangda kanadasu khangandre makhoina asum paiduna chatpada uchek ama makhongda soktuna leiramba makhoina urami uchek sidi soktuna leiredana Shakti leiraba Chaphu asokpo uchek asibu nangna naba fahalu Asum hokibana numit kuni sujilagle Chedo nahan thingnabadu mafam sidani numit kuni subaga lakani haibado ngasini laklaroidraba jala
Nupa macha. Oima. Nangbu khanglabro. Iche na ipawagi pukchensu masak khangle. Adubu nupa macha. Chaphu asi adumak leirabadi tungna khudong thiba oirakani. Nacheda chaphu si lairembi amana pibiramani. Chaphu sigidamak nasesu thawai tharibani. Adubu nasesi lairamlenda tinba ngamdre. Ipawana ichepu lairamlenda tinba ngamnanaba amukta mateng pangbiyu. Iche, naupana ichegi mateng karamna pangadoribano. Khul asigi amaiba ama leibadu hayeng kaururo. Adugo lai khoramduna aibu chaphu siga loinana lairamlenda tinba ngamgani. Aibu sanglaba matamsi kanamatana ubidana lakpana aigi mateng pangbinaba kanasu leite. Adubu ngasidi ipaga thengnabadagi lairamlenda tinba ngamgadore. Ipabu nachena bor ama pibiramlage. Ipawana apamba aningba khudingmak chaphu asida thoku haibagum poningda sonjo. Ipawagi aningba pumba mathanda tholakani. Chaphu sigi mating mayai pumba ichena ipawagi hakchangda haplabani. Nangna leita laira kaya bu mating panglaktuna afaba thabak kaya toro uko. Asumna nongan baga khunge amaiba kauduna wafam pumba harba matungda lai khoramduna nupi adu chaphuduga loinana lairamlenda ingna chingna tenkre. Yai masu chaphudugi mating mayai pumba chelabanina miyamgi mating pangduna nungai yaifana leiki. Mayam channel asibo nusibiduna subscribe toksanbiramu. Mathang video da muk thengnarasi mayambu haingai leitana thagatchari.